Дзӕуджыхъӕуы цӕхӕртӕ скалдта. Горӕт срӕсугъд кодтой Ног азы бӕрӕгбонмӕ. Ирд цырӕгътӕ ӕмӕ инсталляцитӕ адӕмы цӕсты ахадынц. Уынгтӕ, ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ Терчы былгӕрон ацы аз уӕлдай рӕсугъддӕр банывыл кодтой. Бӕлвырддӕр Уазиты Зӕлинӕ радзурдзӕн. Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ, парктӕ, хидтӕ сӕ хуызы скалдтой. Се рвылбоны дарӕс раивтой алыхуызон инсталляцитӕ ӕмӕ рухсытӕй. Аив уынгтӕм кӕсгӕйӕ цӕрджытӕ цин кӕнынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Ног азы ӕрцыдмӕ. Сабырдзинады проспекты, Сӕрибары фӕзы, Фонтанты фӕзы изӕрыгӕтты адӕм бирӕгӕйттӕй ӕрӕмбырд вӕййынц. Ацы аз бӕрӕгбӕтты рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитӕн ис дыууын фӕзы. Се хсӕн къамисӕн бынӕттӕ ӕмӕ алыхуызон армукъатӕ. До этого мы шли, мы такое еще не видели, нам очень нравится, и очень много людей приходит сюда. Снега много, красиво украсили все. Мне очень понравилось. Я была во Франции недавно. Даже там нет такой красоты, как здесь. Я там во многих местах была, но такую красоту, честно говоря, там не видела. Мне очень нравится оформление этого города. Рӕсугъд бынӕттӕ кӕд бирӕ сты, уӕддӕр горӕты цӕрджытӕн фӕзынд уарзондӕр фӕзтӕ. Уӕдӕ бӕрӕгбоны заз бӕлӕстӕ дӕр горӕты сты цалдӕр. Ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уымӕ гӕсгӕ ацы аз Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг заз бӕлас кадджын уавӕры нӕ байгом кодтой. Тагъд рӕстӕджы зазбӕлас фӕзындзӕн Ленины фӕзы. Сабырдзинады проспекты ацы аз ӕвӕрд уыдзӕн дыууӕ зазбӕласы. Саив сӕ кодтам алы хуызы. Се ппӕт зазбӕлӕстӕ дӕр ис фенын. Тынг рӕсугъд сты. Ацы аз зазбӕлас кадджын уавӕры гом кӕнынмӕ нӕ хъавӕм. Сабырдзинады фӕзы, сӕрибары фӕзы адӕмӕн сӕ бон у мӕйы дӕргъы сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитын. Фендзысты бӕрӕгбонмӕ арӕзт концерттӕ, сӕ бон ӕрмукъаты самал кӕнын уыдзӕн зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ацы аз горӕт срӕсугъд кодтой ног хуызы. Хетӕгкаты Къостайы номыл паркы бӕрӕгбонӕн снысан кодтой стыр фӕз. Уым йӕ ног хӕдзары дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн Митын Дада дӕр. Алыхуызон аив рухсыты бынмӕ дзы фадат уыдзӕн къамтӕ исынӕн дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.